Aqyuif aqnyir deuq yawqha navluf dawqcawq puq ma lor. Iqnan ngar nar gar mawr kawv laf-anr nae-euq maqmeuq mirkaq bae jawrluf ma lor. Ngamaf ของขวัญ Christmas maeqtsoeq yawqmeur, arbui yawqmeur, kaqmur yawqmeur lor. Saeqnawv purlav ghawqmyani lo, smq kar oe kar lar nae mrmyanq tawqha naeqlar-eu lor-eq. Nar heu paw nar aqyuif aqnyir maqmeuq paw jawr-eu mae, jawrkaq paw jawr-eu deuq nga lor. Aqyawfmaf jir ni tsawrhaq ghawqmyani oe nae-euq mrmyanq bafcaw naeq le nga lor-eq. Teu baqdanae lawr tiqkhof tiqpov ngamaf jir ni mrmyanq lof-aer, aqtaiq meuq paw jawr-eu saqlaq deuq ghawqmya uiq-ir uiq-aer lof-aer shaqha naeqlar nga lor-eq. Miqyaer guiqlanq baqda mirnae ma ur-eq gaq-eu jeq tiq ghaq tirghaq cawba naeq-eu gharduq lor-eq. Nymr ngamaf jir ni letsaev ma lor. Iqnan baqmae jawrkaq paw letsaev-awr nae gar tiqhaeq jawrnaq-aer-awr nae arnov ba ghofdov le ma lor-eq. Lo pawdzer taiq meuq paw taeq taq ya nae heu nar ฐานปฏิบัติการ ช่องทาง มงเก้าหลัง laer nga lor-eq. มงเก้าหลัง paw gar nymr pu-eu pu lafkhoer nae gar nae ya letsaev nga lor maqmeuq paw. Aqdui yawdoer nya lor-eq nymr. Gar nar ชายแดน ma mirkhanq ma mirtsaq-awr nae-euq taiq mirtsaq laer gar nga de lor. Ghanrcae kaq gar yarkur mirnae yawoer nar-eu gar jav jeq. Nar nymr nar taiq tsawrhaq nar-aer paw baq-anr bae irtsaev nae tanr taq nga lor-eq. Aqdui yawdoer nya mrmyanq baq naeqlaf nar heu nar lo maqmeuq paw lor-eq. Maeqjo kaq paw nae oe-euq lo nga lor. Heu nar lor-eq, ngamaf nymr maqmeuq paw lar tsaev taq nae jawr ma. Gar nar aqyawfmaf shuir khof-a jeq lor, shuir duq dov laer lor. Yawshaef khof byav jir gar nga aqyuif aqnyir deuq. Aqjeq pu laer kur-a saqlaq gar. Maeqjo lor, maeqjo. Maeqjo meuqseu kur gar bae aqyawfmaf shuir khof nga jeq. Iqnan nar saqlaq laer, saqma cir laer ngamaf bae deuq tawqlaf le nga lor-eq. Gar jeq aqghaq cu taq nga lor-eq aqghaq. Garma gardzer aqghaq nar, yaqteq lof cu taq nga lor-eq gar. Nuitsar lawf lawr-aer yuf nga de gar de. Meuqseu pu-a jeq, meuqseu pu maqmeuq paw dzer lor. Aqyawfmaf-euq yur nar-aq, myaqmyaq nar or iqbawr khawf khawf taq jav nga lor-eq nar. Saqjawv nae tsovtaq nae laftav haw nar-aer jeq sanqkaqsiq-awr muir dae dae tuvjanr taq nga lor-eq. Taiq meuq-anr nae khawf ni teunav nar-aer beugar laer nmr maqbeugar lor haeq. Aqyawfmaf jir ni iqbawr nae khawf ni tsovtsov-eu janr taq, gaqbuir-anr mur-eu janr taq nga lor. Aerkhawf ni myaqmyaq nar sanqkaqsiq dae taq nga. Aqjeq mirnae nar, danrtav mirnae gaqbuir-anr mur nar yawkan mirnae lor. Aqyawfmaf nar sanqkaqsiq nae tov-aer tsovtaq nga de myaqmyaq nar lor. Ngamaf nymr lavtsaev nae maeqjo kaq-awr miqdzaq ไฟฟ้า jir jav nga lor-eq. Miqdzaq ไฟฟ้า jir jav nga aqyawfmaf ircuf nae geuf-aer maqsiq miqdzaq nar lor. Miqdzaq mur-eu jav nga เสาไฟฟ้า ngeur jeq dov nga laer cavleu nga lor-eq. Aqduimaf-euq taiq meuq danrtav lof-aer-euq durler nga heugar jir ni. Larkeuv maqde lor. Gar maeqjo, maeqjo aqkaq Kali-a nar uqduq tanqnymr khawf larkeuv taq maqde lor. Uqduq tanqnymr laer khawf, Christmas caf laer lavmuiq taq. Lanq taq, lanq taq, lanq taq ma lanq. Uqduq tanqnymr yawcar nga de. Ngeur jeq jav nga uqduq tanqnymr. Christmas bawq. Nawr tsawrmyanr aqjeq kur-a? Nawr gar jawrlar myav khof byan ma-aer saqlaq? 2015 khof nae arlawq. Nar, nawr jawr ngae armyav ghawf jawr laer? Kalizaq khof yawf arlawq. Nar nymr nar armyav byanlar mae? Kalizaq geuf taq arlawq. Heugar jawr nae Miqyaer gar mr-eu aqjox-aer nya saqlaq? Nawr sharnoeq shaq-eu paw maqaer, laqkhaq caer paw maqaer, nawr nuima aqjox noeq nya? Heugar jawr nae Miqyaer gar mr-aq, aqdui-euq nuinoeq nuidur nae ya hawlef nar shaq-eu jeq, zanq-eu jeq, guv-eu jeq, gav-eu jeq, khoer hmq taef-aer mawrlar-eu mae lawr. Aqdui myavkhaeq lafkhoer nar, aerkhawf yawmuiq par Miqyaer lafkhoer ghaq yur ngae, Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq khoer-aq tiq hmq jir tiq hmq ya hawmawr gar hawlef ngae, zawr muiq tiqjeq pyeuf nga. Aqdui nae noeqtaq-eu tiqjeq nar maqpyeuf ler nya paq laer taef-aer aqdui ya sharnoeq. Aerkhawf, tiqnan jir tiqnan, tiqkhof jir tiqkhof, kurtof jeq laf ngae Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq khoer ya hawmawr ngae, Miqyaer nae lavsav taq-eu jeq nae maqngeur nar, maqpyeufler nya-eu nga laer heulof mawrlar mirnae, muiqdui dui tiqjeq pyeuf mir-a laer gar jawrduq-eu tanr ya jawrlar ngae khawf, ngar ardanq bae ngae tiqjeq tiqgar-iq tiqghaq-iq maqsiq nya. Mr laf ngae Miqyaer gar mrcawq deuq khawf siqnya mawrnya lar taef-a tirghaq cawqcawq lar-eu nan keuvni kurtof jeq luf, yawqnan navluf yawqjawr navluf yawqpov navluf loq-eu jeq-anr Miqyaer bifnaeq laf-euq mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Nar nawq nae arpyar daqtaq heu taf nar, maeqhu paw le-eu 5 khof 10 khof mae-aer aqjox arbar mawr-a nya sanq. Ngar nar, jawrlar ngae nar heugar ardanq bae nae jawrlar ngae aryamq tiqkawv lafkhoer nar, heu Kalizaq armur heu tiqpov lafkhoer nae taef-aer heulof kurtof jeq nga. Nar arnan arnan nar Kalizaq armaf armur deuq maqlar baelar laer, hawr nae jar-iq Kalizaq armur deuq khawf, heulof nga, lawrcif yawmir ir, khawqlawq bijae, nar Kalizaq armur yawshuif bae, nar Miqyaer gar mrcawq deuq, kurcawq, kurtur, geutur ghaq bifnaeq, nar Kalizaq armur cmr garkawv janaeq jadmr jasawr nae, haeqlaer haeqlaer heulof janr jar heulof kurtof jeq luf. Khoermirnae, nymr heugar ngamaf aqheu paw coer nar, armaf armur laer nymr khawf, nymr nar armaf armur laer heulof ardanq bae-anr nae heulof kurtof jeq luf mirnae heukhawf Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Khoermirnae, aqmaeq paw khawfni navmaqtser Miqyaer-euq armaf armur lafkhoer nae, aqlar lawrcif yaq, jar-iq paw coer, lawrcif yaq khawf ghawqmyani ghawqmya pu jav siq, yawbyov gharbyov khawf noeqtmq noeqtmq-aer Miqyaer gar lafkhoer kurtof jeq luf. Nar nymr iqnan, taqmuiq paw jawr saqlaq deuq maqaer cawq deuq lof-aer tiqkawv lof lar tsaev tsaev-eu lof-aer mrluf-eu, heulof-aer heu aqjox noeq nya saqlaq yawmuiq mir-a laf nawr noeq. Miqyaer gar lafkhoer nar yawqghaq navluf Miqyaer gar mr-eu teu mirnae, tiqghaq-euq tiqdawq nyiq dawq-aer, tiqghaq-euq tiqbaf nyiq baf-aer, tiqghaq-euq tiqpi nyiq pi-aer, heulof-aer lafjeuq shar shar tiqghaq tirghaq heulof mr-eu yawmuiq tiqjeq pyeuf-eu mae. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Miqyaer gar mrcawq deuq khawf taqmuiq paw jawr, Miqyaer gar mrcawq deuq khawf lar lar, Miqyaer dawqkawq maeqlar tsovlar ghaq biflar, aqha zawr muiq tiqjeq pyeuf mir-a laer, ngaq ha-eu gar jawr nae maeq nga laer, ngaq ha nae maqmaeq keuv nya-euq jeq, ngaq ha nae maqaer keuv nya-euq jeq, ngaq ha nae maqnoeq keuv nya-euq jeq-ir khawf, awqni, yagaq yamawr yasiq ngae, ngamaf-euq heugar jawr nae yamr deuq khawf ghaq khawf anrlar laer, Miqyaer gar lafkhoer khawf maqshaq ni laqkhaq caer caer mr-eu jeq laer taef maqjav nya. Aerkhawf laqkhaq maqcaer, nuinoeq shaqshaq-aer yajawr aryamq lafkhoer khawf cawqdeuq ya hawmawr, cawqdeuq larkeuv ghaq biflar ngae ngamaf lafkhoer khawf ghaq tiqjeq anrlar laer, zawr muiq bi dur tiqjeq pyeuf mir-a laer ngaq nuima lafkhoer ngar heulof hageuf ma. Guiqlanq ma saqlaq de lor, yasiq nya lor. Guiqlanq ma. Lawr, nymr maeqjov kaq uqduq tanqnymr bae larkeuv-awr nae aqyuif aqnyir deuq jir zaqdeuq maqaer, aqyawfmaf kaqmur ghawqmuir lawr birnaeq nga lawr saqlaq deuq nar khoer oe nae-euq tiqkawv lof uiqle nga lawr. Nymr-aq ngamaf nuihanr paw lar-eu mir-aer tiqghaq lawr nav nar-aq, khawf maqjawr paq lor-eq. Tiqghaq nav nar maqlar dan, tiqghaq nav yarngae ir-eu khawf jawr paq lawr. Bi nga bi nga de, tsawrkaq ma deuq yaq deuq, tsawrhaq yawmyaq nga lor-eq, lawr nga lar.